Pamiarsa, Penjabat Bupati Buleleng Ketut Lihadnyana ngaptiang majeng Komisi Pemilihan Umum KPU Kabupaten Buleleng antuk mastikayang kesehatan para tenaga pelipat suara ring gudang KPU Desa Pemaron, Kecamatan Buleleng. KPU taler kaptiang masang alat pendingin ruangan ring sajeroning ngicenin kahanan degdeg majeng tenaga pelipat. Pamargi inucap wantah pangupaya mangda pamargi pemilu warsa 2024 sida mamargi antar nenten ngarepin piambeng. Napi malih rauhe mangkin, para petugas pensortir miwah pelipat surat suara madue amongan nglipet langkungan 600.000 surat suara. Manut Lihadnyana, pamargi puniki muatang tenaga ekstra. Paiketan dane taler selanturnyane pacang nyiagayang tenaga kesehatan antuk nambakin pamargi sane kaon. Adik-adik kita, anak-anak kita, petugas yang melipat suara itu tetap terjamin kesehatan. Saya tadi sudah minta kepada Pak KPU, tolong ditambah kipas angin ini karena ini panas. Seperti itu. Kita juga di pemerintah daerah akan memikirkan ini, Pak. Seperti itu ya. Nah, kalau TPS yang ada di Buleleng itu jumlahnya 2.275 TPS di Buleleng ini. Artinya semua itu, tahapan-tahapan itu sudah kita mitigasi apa yang kira-kira kendalanya. Sehingga pada saat pelaksanaan itu adalah berjalan sesuai dengan harapan kita. Tios punika Lihadnyana taler ngaptiang majeng KPU mangdane digelis ngicenin penampen antuk pikobet sane kaarepin, santukan pangrauh pemilu wantah malih 2 bulan. Dane ngaptiang pamargi pemilu sida mamargi anutin tetujon. Dane taler nyarengang samian angga mangdane masikian nyuksesang pemilu warsa 2024, mamargi antar, damai, tur ngutamayang rasa manyama braya. Komang Yuda, Bali Post nguningayang.